Ini hari ini mau ngerjakan bagian atapnya. Nih atapnya nggak rata sama sekali, benjol-benjol. Ini sedikit-sedikit mau diratakan dari dalam. Jadi sudah rata, diamplas, terus dikumpul lagi. Ini nggak rata nih. Jadi hari ini pengerjaan atap. Mulai diamplas untuk ngilangin karatnya. Itu jangan nak. Datai gosok menggosok. Gosok terus. Ini hasil sudah diamplas. Permukaannya bergelombang, penyok-penyok. Ini nanti dijempol dulu biar rata. Ini bikin bumper belakang biar lebih cantik. Atasnya udah dijempol, mau diamplas dulu. Lampunya baru. Ini juga udah baru. Udah kering apa? Kalau masih basah tunggu nanti. Nanti ngelotok lagi masih basah. Mending lah mas ya. Pas sini nggak usah, ini nggak kelihatan kok. Nggak usah, sini aja. Yang kelihatan dari depan aja. Dempul, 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 dempul. Itu jagung gitu udah kita punya semua itu mas. Depan sana. Mana? Tanah depan itu. Punya sini dong. Udah. Nanti bangunnya habis suro. Suro. Habis suro sih apa namanya? Hari besar ini. Bulan depan lah. Mabat itu dong. Gudang.